红紫色亮光点燃天空，印尼偏远的哈马黑拉岛发生火山爆发事件，向天空喷出灰色火山灰云。api menyala naik besar besar baru dia punya api itu terpancar di gunung tuh terpancar api. Kita sudah mendapatkan informasi semuanya dari PVMBG melalui stasiun pengamat Gunung Ibu bahwa status Gunung Ibu sudah meningkat dari siaga menjadi awas. Dan kita sudah melihat berapa kali erupsi terjadi. 根据印尼火山机构分享的画面显示，伊布火山在18号晚上喷发，火山灰更高达4公里之远，使得由警察、军队和搜救官员组成的联合小组已紧急前往，并呼吁附近7个村庄的居民都撤离家园。Ada kesempatan pertama, mereka yang masuk dalam kategori kelompok rentan.Yaitu ibu, kemudian orang-orang tua, kemudian mereka yang sakit, mohon maaf, disabilitas dan anak-anak sudah diungsikan. 根据官方数据统计，截至2022年，哈马黑拉岛上有超过70万人居住。但其实，伊布火山是印尼最活跃的火山之一，不仅在去年喷发超过2万多次，当地官员还表示，2023年该火山几乎每天都喷发58次。印尼位在太平洋火环上，活火山多。火山喷发频繁，也造成当地居民被迫撤离家园，叫苦连天。三立新闻林子琪报道。